Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan phokep kechok mate Sertalin kechok pini an abangke nithom kechoklo. Lasi labangso Sertalin katalon along ahavar tin pen nangkachetongdun rat atum alir alon nangkachepidun dopik. Lasi labangso arat atum aphan lamthe isi ni arjupon sinang. Nangkachetongdun arat atum aphan lamthe isi ni arjupon lang. Pen. Diphu pen. Nangli ladak Sertalin katalon along nangli kopipi si ketheklong? Ason son lo, jan ja theklonglo. Oh, la no thengpi ta ho, pipi do ni pipi the ho ni ke ira the thekdetlo. Nangdun vervedet ke mate. Pining abang prekchet ason dolo. Oh, do, prekchet ason dolo he. Pining alon do muchot ba. Nangdun ta ni ke ho bilo pen he. Nahok adun thekthe ke ma ka ane keng kesopo, risopo, ma he di. Nangdun thekthe the. Ma he pining ke aja no dah. Juidun ji, ma nangdun juidun. Sertalin katalon amatsi nangchetongdunlo po. Ya, son lo bon lo. Pidong ning nangrung kok ni. Tangte chorolo. Sertalin katalon along, Nothengpi ahemtun along penang an rat atum nangkelang kacheto atum do. Lasi labangso ahemtun kelang pen rat atum aphan aning aklong alam arjupon lang. Nangtum ke konat ahavar pen lo? Nelitum ke Duarbagori pen. Oh. Tangte ladak Sertalin katalon along nanglitum kopipi ason thekpon longlo? Itum dak pining ke ason dopik. Ason lo. Nangtum ladak nangkedun ke, nangkejuidun, nangkelangdun ma mate pine participant do? Netum pine nangkejuidun, alang kelang, alo nangkelangdun, anchot. Pining si nangkedun chenglang ma, ma ningkanvang ta nangdunver? Oh, neli pining pen bote ningkan phli po nangkedun. Tangte pining abang asapso prekchet asonsi thekpon long pu jalo bo? Pining abang asapso langmechet lo. Lang. Chorolo dente. Nanglitum konat ahavar pen lo? Nelitum ke Diphu ahavar pen. Tangte nanglitum ladak pining Sertalin katalon along nanglitum kopipi ason thekpon longlo lapen aningkanvang pen kecheprekchet ason do ma? Oh, pining asap o cheprekchet do lasi itum ta la-an alon nangkechepidun. Tangte nangtum ladak Nothengpi ahemtun along kelang dam pen nanglitum labangso Nothengpi ahemtun along kopipi alon thekpon longlo? Nelitum ke ning kachingsam ahormu chethek-ipon long lapen jat jat ason dopik lasi. Pon bomlo, laso talon pon bom along sitame prekjam ahavar along pen ladak alir achan ipidun, alir alon ipidun do, laso thakthak si ladak non theklong ladak ekorte alanglitum sitame ladak alir achan ipidun ason, alanglitum hem si song kevang lagi pine lote, laso aphuthak alangtum aning aklong alam, laso aphuthak kachini aphan si lamthe si arjupon sedang. Tangte ekhai lamthe arjupon lang. Tangte la penang abang la Sertalin talon ponlo mati di. Laso aphuthak nangli Sertalin talon pon kopilo thekpon long, kopilo ning kachingsam pon ke? Kardom. Pining aningkan abang ke, ketheklong ason ke dui golo. Aningkanvang pen de pining alir acham dochetlo. Lapen kachetong pini ne lahai hui nelitum arnisi hadak Karbi Club pen rong etong pini ta langdun-iklo. Alir acham abang pining le-ikchetlo, langme-ikchetlo. Isi lam, isi lam na jung itu lang ni. Laso alir acham kepilong hedi ingdeng phokep along sitame bo penang an riso okorjang aphan theklonglo mane pindeng so aphan chingthang theda sol mati di. Lasi lahai riso yang atum aphan nangli kopilo message pi ingtung ke? Pindeng sumpot abang ke chingthang si akemelo neli ahin pen ateng abang ke hedi. Athema ilitum emethang apindeng sumpot lapen ke ason alir acham kechepaklangdun apor ke non ason iklo mati di. Lasi chingthang ason de mepar pule he. Neli choningri kadokave aphanta bihek thihek pusitame, riso ejang pusitame, kadokave aphanta lo. Tangte ni, la nangli laso nangkelangdun along pen kopilo ning chingsam pon nai ke, nangve abang ke? Ning chingsam ke lahai lo, mane ason ason ili thek-ik longlo. Kaprek kaprek adim pen kevang, along along pen nangkachetongdun, lahai lo. Tangte ni la non la di, la Karbi Anglong arat aphan sitame nangkelangdunde dopik lo mati. Halatum aphan nangli kopilo message pi ingtung ke? Kopi ha? Karbi Anglong arat atum hedi, nangkelangdunde atum dopik lang mati di. Lasi halahai arat atum aphan nangli kopilo message pi ingtung ke? Message abang lapulo, kadokave ta vang-iknon, langdun-ik nangpo, alir acham ili ta chepidun-ik nangpo, pindeng sumpot kadokave pen ason amung chevan-ik nangpo, chepaklangdun-ik nangpo lalo. Isi alam arjung thulang di, la India President sitame non bai Karbi Anglong along kevang chengpo. Lasi laso aphuthak nangli rat aphan pilo? India na President kevang-ik abang ning arong meme alam lo. Kathema non asonson ilitum adim lason an arleng kethe kevangji ke ning arong alam lo, ilitum ta chepaklangdun-ik nangpo lale he. Isi abang ako arjung thulang, la India President kevang ahut Karbi Anglong arat atum ora dur kosonsi paklangdun nangpo laso aphuthak ke? Ora dur abang mesen nangpo, kadokave kedo kethak punoi, ajat punoi, alir acham kadokave ta chepaklangdun-ik nangpo mesen pen. Lalo, neli puji abang ke. Choro ni, kote ni ma? To. La non Sertalin talon ponbomlo. Laso aphuthak nangli rat aphan pilo message pi ingtung ke? Kadokave aphanta Karbi Anglong arat kedo-an lo, itum nongve asonson ba non pining aningkan asonson Sertalin aningkan ikopai pule chematha nangpo, neli ta non laso abang theklong lok ke isi okopai pusi neli chehok le he. Mo mo tame jo. Mane Sertalin aningkan ke neli lapu-an an chetongdun ba ajat pene pu ang pen nelitum non cherapdun ke lapu le he, atumi ke Rongnihang, Diphu Rongnihang Club la ilitum KYF kebicheng pu aso asengkan pu pen la non alir acham kepiponji pu pensi hadak pen rong ketong atumi nangchenglo ya lo, nelitum neli hadak a-club pensi hoisi neli chetongdunlo. Pen pini lethot ta non dak laso along klam along vang pen ining mane jo neli ta chipu thekthedet anlo je ining charong koson mane ining arlo pen nangchethan thekthedetlo. Lasi neli pu abang ke alir acham abang ke mepik anlo. Lasi non ako ansose ephrang vangbom lang apot ilitum Karbi ta ansose thekdunbom chandunbomlo. Lasi ako tarik ke-7 arni abang ilitum kachinghon nei dak India angkang lo ba along ke kechari pi akehai si vangpo, lasi kadokave aphanta choningrilo je laso arni abang ke methang methang pindeng sumpot kebi kethe pen danglok hu sarui sarhang atum an tame methang methang apindeng sumpot nang pensi dak nang alir acham nangchipidun nangpo ba nangchetongdun nangpo. La ansi neli pini nangliphanta chorolo je laso alam nehin ining arlo alam tame nanglilong nangkejaidun along ke neli isi akopai pusi nangliphanta nangchoro-iklo. Isi alam arjung thulang ke hai. Laso rong aji ketalon pon along ove kimi atum hedi kangri kangkrang do dikdik. Lasi lahai ove kimi atum aphan nangli pilo message pi ingtung ente? Lake chinihurlo anuttin ta kangri kangkrang ahormu ke heno dak pu abosu ke, lasi non asonson along nangkedun ba rong aji along non ason along ke neli choningri ining arlo pensi choning padikrimlo je non ove kimi atum punoi ba arta kedo atum sarheng saru phulok atum punoi mane laso abang ke rimredet si kenangpo. Ladak ilitum ining arong pen ba alir acham nangchipidunji ba emethang pindeng sumpot lo. Lahai si ilitum ke dak ke lahai kechepate along klam lapu-an ilitum kelonglok ba la non an ningkan phokep an nangkepleng an thulete ilitum isi akopai lo. Lasi lahai abang ke arki ahormu pu abang ke lake le pajor ta pajor longledet nangpo. Ang pen hala kejun atum ta mane chekhang nangpo. Laso isek abang ke lapu le he. Lasi la kangri kangkrang lo pulote lake majok ta chinilo. Aphu si parting pahingno dak ipo lake chichini aphir aphar chichini ne set set an pu lake methang mata non ason along ke chelang ingno dak. Lasi nelihin ke kadokave aphan lo. Nelihin ne methang, neli methang pen dangloklo je ako labang ke api apo atum punoi, jat noi, mane labang ke non chot pu kalilo. Ilitum Karbi akhei atum ke kepaphrang dun nang pulote lahai abang ke non bihek pensi hikai nangpo, je araki ahormu kirim ridetji aphan ke. Okor hor puchot kalilo, non alom ke dopik ove kimi atum penene kechodun tap kopine lahai do, lake lasi laso abangke anuttin aphan ta choningri le, laso abangke kirim ridetji aphansi e-ok epran lo kadokave chepanohok hedetji aphan pen dangloklo, lasi nelihin ke lapu-ansi kangtonlo. Hai. Choro lo. Havar pensi nangchetong unlo? Nelitum mene ke Umrongso Jutang havar pen. Umrangso Jutang havar pen nelitum ke. Tangte labangso pini ladak Sertalin katalon nithom kechok along penang an dak alir alon pen rat atum nangchetongdun atum do, lasi labangso nangchetongdun arat atum aphan nangli ahin pen kopisi pachini pon ingtung lo? Lalo, la kadokave dak nangchetongdun alamthe ke, pining ke Sertalin mate ningkan phokep kechok aningkan, lake Madura chinilo, lason thaksi, la kadokave atum le dak abang an sitame alon alir lapen ot adur lapu lapen kedodun thak lapen alon aman apeng mate methang jutang chinghon thaksi methang jutang aphan chinghon pulote anuttin ta methang pindeng sumpot chingthang pen non ason lapu kejoi sitame dam asonte kadokave aphan ta choroji lapen ansose itum ajutang chepangcholongji lapen ansose itum ajutang aphrang iji le aphansi non ason son lake ningkan isi det le ningkan mang dang li bom ya ningkan nambat bom ya ason thaksi mening ason thak thak ajutang aplos Sertalin katalon ason bangthu bom lang mo Golden Jubilee mo 100 an dang li rogi, centenary an dang li ason thaksi methang jutang chinghon pulote methang pindeng sumpot mesi jo nangji lalo ni kadokave pu nangji abang ke. Tangte pining ladak Sertalin katalon along nangli kopipi ason thekpon long? Neli thekpon long ason ke chong kedam thekpon longlelang, puvoiphit seta hacha kekan theklonglo, rinong chingdi thekpon longlo, lapen neli theklong long an abang ke la chot lang pen hala. Ingdeng phokep Sertalin katalon pon bom along penang an ariso ejang atum ladak alir acham nangpidundun theklonglo. Lapuson thakthaksi non ladak sitame penang an ariso ejang atum methang pindeng sumpot kachinghon lapen jutang jubat kachinghon pen ajok angkangsam pen sitame alanglitum ladak alir acham nangpidun itum thekpon longlo. Lasi alanglitum ladak alir acham nangpidun mate ladak ingdeng phokep Sertalin katalon pon along alanglitum kopisi thekpon long ma, kopisi aning kachingsam pon nai long ma, laso aputhak la alanglitum aphan lamthe si ke, aning aklong alam kachini aphan si ilitum bor-i pon senang ante. La ingdeng phokep Sertalin katalon along nanglitum nanglanglo, laso aputhak pen kopi nanglitum theklong lapen nangning kachingsam pon nai laso aputhak pen? Nelitum ning chingsam-ik-olo dak langmik sen lasi. Neli bang la-an melo ning che-ik, bisi thek-ik-elo, la ilitum harar ju-ikdet ne. Tangte lapu ajir pidun dolang, lasi alangtum ta lamthe si karju ponsi itum bor-i pon senang. Laso ingdeng phokep katalon pon nanglitum pin thekpon longlo mati di. Pen, puvoiphit sitame penang an ariso ejang atum hedi, methang pindeng sumpot nangchingthang thedet. Lasi lahai riso ejang atum aphan nangli pili pachini ingtung ga? Methang pindeng sumpot kachingthang nai kenangsot lo, anta me kachingthang the atum si ke-onglo he, isi ke. Lasi chingthang-etji aphansi kepenelo hedi, kepudamji abang ke. Kepudamji abang ke thekche do neli. Isi on ove kimi atum hedi, la ilitum la pindeng sumpot punoi lun kanbarim punoi nangvi rangrang asonsi nangmandetlo. Lasi lahai atum aphan ove kimi atum aphan, ili ove kimi atum koson pensi laso pindeng sumpot lun kanbarim kosonsi pangchopon thek nangpon itum ke? Lapulote kacharli kenangsotlo, lapen methang pindeng sumpot aphan ta idi kachirimdun kenangsotlo. Lasi kadokave ta me methang khei kachinghon angthek pen methang pindeng nangchingthang te me parji lalo. La-anchot lo. Isi lam arju ingtunglang, la non ingdeng phokep la Sertalin talon pon bomlo, sitame ongdung arat atum la Karbi Anglong pen angtan idu sitame la Karbi atum dolo, sitame non kelang unde ta inglong arlok do Karbi atum aphan hala tu laso aputhak, ingdeng phokep aputhak nanglitum pilo message pi ingtung la Karbi arat aphan ke? Kadokave ta alir acham pidun rapet, chetongdun rapet pen lo pulote, la-an sose alir do muchotpo, ba langme muchotpo, chelangme muchotpo, methang pindeng kachingthang pon pen, kedun pen, alon kebi pon te la-an sose chelangme muchotpo. Isi alam arju ingtunglang, la non ove kimi atum de la ingdeng phokep katalon pu sitame kedamtang aningkan sitame la kari kangkrang atum dopik, lasi lahai ove kimi atum aphan kari kangkrang pen mate ladak alir acham nangpidundedet mate isi kiti kuboson ko ketik, laso aputhak nangli pilo pu-ik ke? Rahul Terang, lapen Joel Bey arjekta. Kadokave ta mane kachiri pen kedo thekji ba emethang akam lo apot kadokave ta emethang si chebor-ipon nangpo, kachepaklarji pon ta lapen methang le chepaklar ponpe pute alir ta avelo, lasi kadokave ta me cherap chitu pen jongsi araki hai ahormu pen ta chephelo pon pute labai me ongchot bamlo. India President sitame labang Karbi Anglong along ke hedi non la ingdeng phokep Sertalin katalon alongsi alangli abang ke nangchetongdun chengpo. Lasi laso aphuthak alang kevang pen ladak nongno keponpedetji aphan Karbi Anglong arat atum kopilo orodur kenangsot, kopilo keklemdun nangpo laso aphuthak ke? Laso aphuthak pute discipline kenangsot lapen methang pindeng chingthang pen ako kedun thurapetji, mane pinso punon arloso punon ta methang pindeng chingthang ponji, lahai huilo. Chorolo ni.